Governu liuhusi Ministériu Interiór fasilita formasaun ba membru seguransa sivíl hamutuk na'in 100 iha Rairobo, postu Atabae, munisípiu Bobonaro. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hateten, objetivu husi formasaun ba membru seguransa sivíl 100 ne'e atu halo promosaun ba sira-nia nivel, no mós hasa'e sira-nia koñesimentu, tanba sira fó kontribuisaun durante tempu naruk ona iha instituisaun Estadu. Governante ne'e dehan, formasaun ida-ne'e espesializada hodi rezolve sira-nia problema promosaun, tanba antes ne'e halo ona diskusaun kle'an no Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Mas sira mós bele iha koñesimentu ne'ebé di'ak ona para hala'o sira-nia servisu ho di'ak liután. Fulan ida, ami halo ba fulan ida. Ne'ebé ida-ne'e la'ós hanesan ida uluk ami halo uluk iha tinan kotuk ba ne'e. Tinan kotuk ne'e, ne'e ami bolu dehan formasaun de karakter. Entaun formasaun ne'ebé maka karakter katak ema ne'ebé maka atu ba servisu, nia tenke prepara di'ak nia em termos de dixiplina, em termos de buat hotu, koñesimentu uitoan para nia ba servisu karik nia bele hala'o servisu ho dixiplina i iha koñesimentu para atu bele hala'o ninia servisu. Agora ida-ne'e, sira ne'ebé servisu tiha ona kleur, i nunka iha vantajen ruma atu bele promovidu, entaun atu bele hetan promosaun, entaun prontu. Ita fó oportunidade ba sira. I ao mesmo tempo bele hasa'e sira-nia koñesimentu hotu, tanba ne'ebé ita mós hakarak atu hasa'e sira-nia dixiplina, orden unida. Enkuantu Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, apresia ho polítika Ministériu Interiór nian hodi fó formasaun ida-ne'e, ne'ebé kabe duni ba polítika reforma ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika prepara hela. Ha'u hanoin katak formasaun espesializada seguransa sivíl nian maka dixiplina, ordens unidas, ho karakter tantu militár ka polísia nian. Tanba ita-boot sira, maski seguransa sivíl, maibé mai nafatin ho karakter ida seguransa ne'e. I ita-boot sira-nia responsabilidade maka atu bele garante katak patrimóniu Estadu sira iha nafatin nia fatin, bele protejidu i bele rai nafatin ba to'o ne'ebé de'it. Tanba ida-ne'e formasaun ba seguransa sivíl, ami hanoin duni katak. Entretantu, Prezidente Komisaun ba Formasaun Membru Seguransa Sivíl, Liberato da Costa, afirma, totál formandu ne'ebé tuir formasaun durante fulan ida-ne'e hamutuk sira na'in 100. Sira-ne'e mai husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.